MLA minister ni yak ni bising tui sabo no chakri nai riya abo bumung bu selection khlaijak ya na borok ni signature bo aro jaga bo samung nangya engkai tabo kokhe abo haisi o call recording go srai ke chini borom ganang ram PODO JAMATIA samani tongo ini aro jaga bo kuno samung khlaitaisi kringke sabo no bumung list khlaigai obono redi hnei bumung roi ro hor khana chini Tripura police constable ni result nukhakha Hello kakak. Cuma sini yang ni polis di kena ada masa mal yang nambo. Kokhe obahaisi o call recording khnamani bisingo chini tongko song tongnai lukurok ni buji mungbo gobang mano pherlai mung tongkho tabok aro jagao जों kaham ke buji thai klaigo borom ganang ram PODO JAMATIA de rang zawinai je chakri man thai tongmano manya khlai tongkha haya hinkeba o je khoroksa mongia kamini hnei call khlainai bode je borokno chakri nana hnei rang romani chakri manya ngui de jole jagoi borom ganang ram PODO JAMATIA no call khaikana abuna ang tini norono clear khai sawi khanarnai norok kisa video no kaham ke bujiwi khnawi naidi Hello kakak. Cuma sini yang ni polis di kena ada masa mal yang nambo. Boto bumung to pari rohla ha jate ma nati hinte rohla ha kintu boro phelai khabo to ulo salai ke samasi nai amse call recording khnamabai no je bujinai rok bujiwi thangbai khana jara bujiya ngui tongnai rono hinke ang je buji mani jora tai norok no sawi khana rwano romuinadi je kuno chini state ni hindi chakri phaikhan ke aro jagao kuno MLA eba kuno minister rok ni yak krei MLA minister rok ni yak ni bising tui sabo no chakri nai riya abo bumung bu selection khlaijak ya na borok ni signature bo aro jagao samung nangya aro jagao sabo no chakri nai riya nei independent constitutional board ni bising tui je chakri mannani upojukto gnang abono no exam rernai joto khlai thai tongmani abono khlai rernai aborok joto khlai rmani poribo jodi sinono chakri rernai upojukto khangkhaise nono chakri rernai aro jagao kuno MLA ni yak krei kuno politician ni yak krei kuno businessman ni yak krei kuno minister ni yak krei hangkai tabo kokhe abo haisi o call recording go srai ke chini borom ganang ram PODO JAMATIA samani tongo joto chakri mannai jat khlai no bumung to select khlai rohorkha boro jagao pherlaika abo olo salaimani porese saiman chinai hnei bo sawi tongmani hangka bini aro jagao kuno samung khlai taisi kringke sabono bumung list khlaigai obono redi hnei bumung roi rohor khana abo kaisa belai kheno sum gotor asayu aro jagao bayab sang narono kaisa ko clear khai roano je kuno state ni chakri phaikhan ke o state ni politics bai gdaljak tongnai rok borok je muchuk manano borok chakri roi mano bahai khe romuinadi ang khoroksa MLA ang MLA ngphano sabono chakri nai riya abo ani samungya abo government ni bisingtino kaisa staff namjak tongo government job ni recruitment authority hnei borok si sabono chakri nai riya bumung select khlainai haifano ang khoroksa MLA ngei ani thaniwa amsiglo power tongo sabono chakri nai riya ang muchukhan ke o je government ni recruitment authorities namjak tongmani borok no call khaigai obo ani boyong sam tem bemung obono nung jasphaka nung chakri masi maronai abo haiklai call khage ang roroi mano je chakri na bagai recruitment authority ni staff tongmani borok bu khoroksa government job no khlai tongo hinkai nung khoroksa sarkari chakri khlaite teisi nono khoroksa MLA je call khage ani boyong sano chakri maronai obono hanai sakan ke nungbu maronai bile MLA ni kok no to nungbo mananai bile yes hangkai bayab song tabo kokhe abo haise chini borom ganang ram PODO JAMATIA khai tangai bo je jajak mani borok no bumung list khlaigai rohori phanoba bo hamjak mani no chakri roi manliya ngang boto bumung to pari rohla ha jate ma nati hinte rohla ha kintu boro phelai khabo to ulo salai ke samasi nai khanadi aboni bekaisa belai keno game kotor mas namjak tongo tabok baksa borok sanai norok taisa BJP no board redi BJP no board khanke tei buchini Tripura sarok thungjana henai baksa borok ke chini kaka ram PODO JAMATIA no hamya henai au borang chakrak no bo abo haino bo soitan no bo bakphar no gobangma borok hamya henai bono haifano aro jagao na BJP ni dos na chini kaka ram PODO JAMATIA ni dos jodi si ram PODO JAMATIA obo hai samung khlai hanke bini jagao tei khoroksa khainai
Jodi si BJP nyawi aro jago CPM panengdi Tripura motha panengdi IPF ti panengdi je pa party panengdi o samung khlaijangnai no khlaijangnai abo kaisa system by gedalai thangjak bahai khe ingke romina di taklai bisio chini Tripura police constable ni chakri seat phaikha 50 ta hangkai 50 jona si chakri lenanai haifano je exam pass khlainai le 200 jona singnai hangka jotoni bkhao no kaisa kirimani phaio chakrile 50 jona sinanai pass ungjaklai 200 jona kajak ang mannai de manya de abo jotoni sagono kirimani phaio hangkai jeng aro jagano wan soklai mani phaio neta petwarok no phande kisa masa rang roi chakri de manjano abo chini bkhao phaio abo haike no baksaba parani neta petwarok no yagromkha baksaba direct minister no yagromkha baksaba direct MLA no yagromkha hangka je channel kaham gorgwa manai thangbaika baksaba bui mosla ratri manliya bui charati charai manliya parani neta petwarok no yagromkha direct kuchugo thangai kok salai manliya abo hainke ba manliya nung sinaita manliya angai kol khagi ang tamni bagi manliya hanai singkhan ke chini je kakaram podo sawi khanar mani hai abo hai kheno sawi khanar jaksinai special executive ro khlai pro ke nai ke buk matna nirastang sadi te kauma push phai tong aro durga sropi di sadi kono babe sujog phai na abono bayapsang tapok niyo manrigi aphanong norok kebo bkhata theibaji bskango teibo kabama chakri phai tongo special executive rok phai tongo norok abono be apply khaimano jodi si apply khagi pass angkhan ke norok kakaram podo jamatia be contact khaimano bosrai srai sawi rakha jodi si teisa channel kuchugor norok romnani muchukan ke minister ba yagromi manko pia bo minister no bosawi tongkha abole chung silia chini kakaram podo jamatia sawi rajak direct minister bo tongo nei pass khaine te kauma no tongo narane bisingo je priority ro jang mani bro ni bising hatar bo to je minister tongnai bo samasina yada bayapsong video ni paithoko ang norno kisisa koinani musugo ang video regular upload khlaimaya ngui tongmani bagui ang video upload khlaipano se noron thaniwo notification chogya ngui tongkha aboni bagui norok subscribe khlaijak phano unsubscribe khlaipiwi haino hoitaise subscribe khlaina phidi hake all of singui rodi tei norok ani video no sajagui tongkhanke jara subscribe khlaya ko bukhaina di tei buchini biskango mutai kotor baboguri achagi tongo khaklai norok kaham krengkhnang mera naigi posar baragui phirok phaibe nei bayapsang norok tabok jara tv o video no naigi tongkhanke comment no joy baboguri sunyani tapok di te kaisa kok 8 minute kaya khobar ang gabang mayang nai site kaisa kok sawi rasiwano You very chalak, bro. आजकल नि बेमार हामिया नरक जतन साइमना बहिक बिसा गनां रबाय हामजालायमानि जदिस नों सिक्ला अंगै बैनि बहि बिसाय गनां ना हामजागै तंखानके फाट फाट याकारे रेडि हाय आं कांक्ले कायजाकफोर हाया माकाया खानाय बुजिखादे।